King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ginu, busnan mu wari pu ring labi ku. Ban agkas na ing asbuk ku ing kapurian keka. Mirapal na ka pung sumaup kaku, Ginu ku. Pamanisi. O Ginung Jesucristo, Dios a mikatawan tau, makirapat me natbus king meto ketawan, bat atbusan me ing tau king kasalanan. Atiu ku king kekang arapan, lubus paniwalan king atyu ka makasaut king tabernakulu, ban maralas da kang dalawan, purian at pasalamatan. Daraun ku keka ing kakung sarili, at papalad kung ipanyawad-tawad keka ing sablang arapat kung kasalanan karing kaparang tau, lalung-lalu na keka, O Ginu. Bina kung pagkalungkutan at pagbitkilan ing pamikasala ku keka. Magtatantu kung lubus magbayu nang panugali, ampon magbayung pamirapat-dapat. King kasaupan ning maulaga mung grasya, manalig ku king alang anggang pakalulu mu, mipatawaran la ring sablang kasalanan ku. Mangaku kung magkumpisal ampon magparati king kasuyuan keka, angga king kapupusan ning bie ku. Ban kamtan ku naman ing pangaku mung tulang alang kapupusan. Amen. Panalangin king aldo-aldo. O Santo Domingo de Guzman, masigasig kang talapanaral ning ebanghelyo karing heretiko ning kekang panaun. Linupig mu la king upaya ning gelingan mung magsalita at pamipatutu ning kekang bie. Deting taung mikawani king sarili ra king kasalpantayanan, megiam la keka. Metung a taung milalarawan king kabanalan nang Jesus, maluka at mapakumbaba, makasadyang ipayabut ing lugud nang Kristiano king balang metung, kayabe ring taung sisira king puri ning Santa Iglesia. Makatipun ke ngeni arapan mu, aduan ing kekang pamamilatan, metung kang paburitung anak ning Ibpa, a pigkaluban na karing kalam ning kabiasnan at kayapan a usuk. Ding papa at aliwang pamuntuk, mekiramdam la keka. Tigkilan me ing Santa Iglesia at dininan direksyun. Masikanan ing kekang pamamilatan, at kekabanan niting siyam a aldo nobena, a makapatungkul king kekang dangalan, lalatag mi la arapan mu ring kekeng kayaduanan. Panalangin king kalimang aldo. O Santo Domingo de Guzman, mibie-bie ka king espiritu ning kakaluluan, a mekaibie pansin karing talatuking malugud king malukang Kristo. Kapamilatan ning pamaniwas karing sablang tanda ning luhu at pibandian, ikwa meng apayabut karing alang kasalpantayanan ing kapanipaniwalang Kristo, at ayagyag ding dakal kareting tau ban magbalik king Santa Iglesia. Gisingan mu kami, o pakamalan a santo, ing lugud king kaluka nang Jesus, e maging biktima ning pamanyali at pamangamit karing tutung dakal a bage, pasakit king kekatang lipunan ngeni. Ituru mu kami, o pakamalan a santo, ing lugud king simpling pamibiebie, at irake nanumang labis kekami karing mangailangan at kalulu. Daptan mung parati ping panamdaman king ing pamamie ming dake king kekeng kayatinan karing mangailangan, metung yang obligasyun Kristiano. E mu pabustan king ing labis-labis a pibandian, bulaga na kami king pamangailangan, sagip at mirake kareng aliwa. Ya nasa. Pangadyan taya pu ing atlung Ibpa mi, Bapu Maria at Ligaya, para king kekatamung sariling kapagnasan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Nune e paisaut king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Yanasa. Santo Domingo de Guzman, ipanalangin mu kami. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaut king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Santo Domingo de Guzman, ipanalangin mu kami. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaut king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atiu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Santo Domingo de Guzman, ipanalangin mu kami. Ing panalangin a pamupus ning nobena. O maligayang Santo Domingo de Guzman, patron da ring misangkanan karing kasalanan a pigawa, simpanan ding e pabilang a mala, mayupayang karinan a nung nu ya mayayakit ing piulyan ning kaladwa't katawan, batbat ding herehes, alagad nang talapanaral ning Dios, tula at santungan ding kekang debotos, piayalimbawanan king pamagpenitensya, salamin a lusuk king kalinisan, api ning kapalsintan king Dios. Itangad mo ring mata mu kening kaklis mayawad king kekang kasaupan, ban ing Ginu dinan neng sikanan lumaban king kasalanan, tetagan ban ing e asupil ning demonyung mapamiraya. Kasyan ne kabang mabie ya keti king yatu. Kanita king katataulian, malyari yang makikasi keka king tulang pakasautan banua. Yanasa. O Santo Domingo, pundador ning orden ding talapanaral, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Talakad ta pu ban ikanta ing himno nang Santo Domingo de Guzman. O Santo Domingo de Guzman, talapanaral ning Dios banua, ikang munyi ming patulunan, sulugi king karalumduman, ebanghelyo ampon katutuan, pepasyag mong mitmung tepangan, king kayarian dayran mu keng ngan, pangganap king mipabanalan, king dalise mung katuruanan, espiritual at kakaluluan, kagawan lub at kalinisan, kekami sang apakyapusan. O Santo Domingo de Guzman, talapanaral ning Dios banua, ikang munyi ming patulunan, sulugi king karalumduman, ebanghelyo ampon katutuan, pepasyag mong mitmung tepangan, kayarian tairan mu ke ngan, mangganak king mipabanalan. Santo Domingo, sugu nang Kristo, ikami alayan mu, ipanalangin mu king Ginu. Sunud taya pu ing kaduang aldo nobena kang Santa Clara ning Assisi. Panalangin kapurian kang Santa Clara. Pupurian at parangalan da ka, Santa Clara, uling telaga me ing kekang bie king banal a kalukan at pamanalangin, ban atukuyan mu la ding bakas nang Kristo. Saupan mu kami naman sana, bang mika kapanaligan king Ibpa, kalupa ning pamanalig mu kaya, parating makabuklat palad at payapang pamananggap king kayang kaburian para kekami ngan, ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Ibuklat ta la ngeni ding pusu tamu't kapilubluban king Dios, at abe tayang tunggen iting panalangin ning pamanyawad saup. O kabanal-banalan a Ibpa, Anak at Espiritu, atlung persona king metung a Dios, mipuri at mirangal ing banal mung lagyu. Pupurian da ka, ikaming kekang pigkaluban, miyayaliwang dakal a kalam, kapamilatan na ning tapat at dakila mung anak, i Santa Clara. Tanggapan mu iting oras ning pamamie ming kapurian keka, at panalangin ning pamanyamba king kekang kadiosan. Ikatula mu la sana ding kekaming amanu, at mangipasiag king kekaming pamangilala king lugud mu at ganaka. Maging mabanglu sana king kekang arapan iting ume ming tanggapan, ngening pasaup kaming miyuman kaniting babaing dakila at banal. Dininan me i Santa Clara king upayang mamilatan para kekami, inya manigapu kami keka kaniting nobena. Pakiramdaman mu at lingmusan ding kekaming kayaduanan, at mananu na sanang dinan mu kami naman sikanan a mibibie kawangis nang Santa Clara, king pamipakilala king kekang lugud at pakamal, angga na king oras ning kekaming kamatayan. Amen. O Ginu, ibuklat mu la ding labi ku, at ing asbuk ku ipasiag na ing kapurian mu. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Iba sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga, ya nasa. O maningning a dalaga, birhen, maisip at biasa, ika ing esposa ning banal a amanu ning Dios. Papasiag na ning malualas a banua ing dangalan na ning Dios, pakilala na ing depat na. Ing aldo babalita na iti king tutuking aldo, at ing bengi pabalu na king benging katuki na. Alang amanung sasalita ra, o bosis a damdaman mu karela, makanyan man, king mabilug a yatu, kakablas ing bosis da, at king karing wakas ning yatu ing mensahe ra. Karin ing Dios mibili yang metung a tolda para king aldo. Lulwal yang anting lalaking kakasal ibat king silid na. Mengari ya king mamialung a masayang makilaban. King dane aslagan, karin ya saslag ing aldo, lalbug ne man king dane albugan, king pali ning aldo, ing sabla mirarasnan. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Panalangin kaniting kaduang aldo. O Santa Clara, kawangis kang anghel king kabanalan, anggiaman linaut ka at kewani mu ing kekang sarili king agus ning bie makayatu, at mibie-bie king pamanalangin. Makanyan man, menatili kang talasaup ding mangailangan. Ika ing meging indu da ding maluka at ding mayalipit, ding masakit at ding sawi king bie ra. Ing kekang sikanan sinibul ibat king lugud nang Kristo, at pauli ning pamagpakasakit mu, mipagkaluban kang makagawang dakal a kalam at milagro. King kekang kasaupan, akamtan mi sana ibat king Ibpa ing grasyang pagnasan ming nabangnan. King ditak a katahimikan, banggitan tala pu ring kekatamung kapagnasan at kayadwanan kaniting kaduang aldo. At ikami naman sana, magi kaming mapanyaup karing kapara ming tau, anting patutu king kekaming lugud para keka. Amen. O Santa Clara, kayabe king tula at ligaya ning Dios, mipagkaluban kang upayang makarapat amala at makaibie saup karing mangailangan, tula karing misasakitan king bie, kapayapan karing mababalisa pusu't pamisip, kapaldanan karing atiu king kapanamdaman. Manalangin kami keka, saupan mu kaming akamtan mi king Ginung Jesus, king lunus na mu rin ning Birhen Maria a kekeng indu, iting mipnung katapatan at taimtim ming kayadwanan, mananu na sanang tune yang makaibie karangalan king lagyu ning Dios, at lubus yang makakayap iti king paintungulan ding kekaming kaladua. Amen. Talakad ta pu. O malugud at banal ming Dios, pigsarian mi iting pamitipun bang munye kapurian keka, at anti mu rin bang parangalan mi ya ing kekang banal a Birhen, i Santa Clara ning Assisi, a meging bantug king kayang kalingapan at kasaupan karing sablang mangailangan. Ikaming kayang deboto, pagnasan ming maging kawangis na kami naman king kayang kayapan, kalukuan at kapamintuan king kekang kaburian. King pamanalangin tamu king Dios, ngayung makibat, Ginu, king pamanalangin nang Santa Clara ning Assisi, pagkalub mu la ding kayadwanan mi. Ding mamuntukan mi king banal mung iglesia, ing Santo Papa, ding obispo at pari, lalu na ding kekaming obispo at pari keti king Kapampangan, mikatmuan la sanang parati king diwa ning kamulub, dapot matatag king tepangan mangasiwa at sumuyu king kasalpantayanan. Masikan makasira at makayagyag king kamalian ing upaya at ing pibandian. Mananu na sanang ding kekaming manungkulan king gubyernu, milaut lang parati kaniting tuksu at milablab karing pusu da ing dalise lugud para king kekaming bansa. Mangasanting kami pangarap at kapagnasan para karing kekaming kayanakan, dapot kareti, dakal la ring salangsang. Tatagulaling mi la ding kekaming kayanakan a babai at lalaki, balang milaut king kasiranan ning droga, alak, sugal at aliwa pang marawak a bisyu. Pepakit nang Santa Clara king ing susi ning kapayapan, ya pin ing kapamintuan at pamipasakup king kaburian ning Dios. Aduan mi ing miral sana karing kekaming pamilya ing banal a takut king Dios, at mikintal parati karing pusu ding sablang penganak ing kapasalamatan at kautangan a lub para karing karelang pengari. King nanumang kagutgutan o e pamikakaintindi, meging santungan nang Santa Clara ing pamanalangin kayabe ning kayang komunidad king monasteryo. Saupan me sana ing kekaming parokya, iting kekaming chapel community ning Santa Clara, bang nanu man e pamikakaintindi o kaguluan, mipamasalan kapamilatan ning abe-abe ming pamanalangin. Kawangis ning kekang banal a Birhen i Santa Clara, magi kami naman sanang talapanatad ning kapayapan at mayap a pilubluban karing kapara ming tau. Bang keta, potang datang na ing aldo ning kekaming kamatayan, matula at payapa mu kami namang salubungan, kambe ding sablang banal, king keyang kayarian. O Santa Clara ning Assisi, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Santo Domingo de Guzman, talapanaral ning Dios San Juan, ikang bunyi ming patulunan, mugi king karalumduman, ebanghelyo ampong katutuan, pepasiag mung mitmung tepangan, ing ayan keng ngan, panganap keng mipabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu. Atsu tana pu king kalimang aldo king nobenaryo para king kapiestan nang Santo Domingo de Guzman, at king kaduang aldo para king nobenaryo naman king kapiestan nang Santa Clara ning Assisi. Kakaluguran kung kapatad, ing kekatamung kasalpantayanan maralas madadaig ya karing bage a mitatakutan tamu. Inya sa't agkatan na katamu ning mas maragul pa king takut, ya pin pu ing upaya na ning Ginu. Kapatad, sisian tala pa ngeni ding kekatamung kasalanan, bang maging karapat-dapat tang magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ika ing pepapakan mana karing Ebreo king desierto, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing papakan king katawan mu't daya kekami king Eukaristia, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing magkalub king bie makayagum kang Jesucristo, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king pamibangun mu king kekang Anak, ing kamatayan beit na ing bayung bie. Ing pamailasang pibatan na, binalik na ing kapanayan ning misakab a yatu. Kapilan man sana e na ke asilu ning pamikasala karing alang laman a pangaku ning lilipas a tula. Parati ke sanang kayagum mu, ban mipabanalan ing tula mi, at mamungang bie ing lugud mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. King banua mu ring ita, king kalima nang bulan ning kapat a banua nang pamag-aring Sedecias, ing propeta a ibat king balen ning Gibeon, i Hananias a anak nang Azur, migsalita ya kanaku king templo, king durungutan da ring pari at ding tau. Sinabi na kanaku, king ing Ginung mayupaya, ing Dios ning Israel, sinabi na, wekasan ku na ing upaya ning ari ning Babilonia. Kilub ning aduang banua, ibalik ku la keting lugal a iti ring sablang kasangkapan ning templo a kingua na at delang Nebukadenesar king Babilonia. Ibalik ku la naman ing ari ning Juda, i Jehoiakin a anak nang Jehoiakim, kambe ra ding sablang mebihag a midala king Babilonia. Wa, paklian ku na ing upaya ning ari ning Babilonia. Aku ing Ginu, ya ing magsalita. Kanita, king durungutan da ring pari at ding sablang taung pakatalakad kilub ning templo, sinabi ku kang Hananias, masanting sana daptan na ning Ginu iti, tune pin sanang gawan nang tutu ing kekang ula, at ibalik ibat Babilonia ring sablang kasangkapan ning templo at ding sablang tau a midalang bihag. Dapot makiramdam ka king kanakung sabian at karing tau. Ding propetang migsalita king milabas a panaun, bayu ku dinatang at ika antimurin. Inula ra king ing gera, danup at salut, datang king dakal a bansa, at karing mangayupayang kayarian. Dapot ing propetang ula na ing kapayapan, malyari mung makilalang tune, propetang tubud na ning Ginu, nung ing ula na maging tutu. Kanita, leko neng Ananias ing paud atyu king batal na. Pikli ne at pemirasung malati, at ngana, king durungutan da ring taung ding sablang tau, sinabi na ning Ginu, king makanyan neng paklian ing paud a binili ning Aring Nebukadenesar karing batal da ring sablang bansa, at daptan na iti ni king aduang banua. Kanita meko na ku. Mapilan mung panaun kaybat na nita, sinabi na kanaku ning Ginu, king puntalan ke i Ananias, at sabian ku keya, sinabi ning Ginu, king malyari meng apakli ing paud a dutung, dapot palitan ne iti king paud a bakal. Ing Ginung mayupaya, ing Dios ning Israel, sinabi na, king mibili yang paud a bakal kareting sablang bansa, at king suyuan de i Aring Nebukadenesar king Babilonia. Asabi na naman ning Ginu, king pasuyuan na la kang Nebukadenesar, pati na ring mangalyap a animal. Sinabi ku kanita iti kang Ananias, at ngakung tinuglung, Ananias, makiramdam ka, e na ka tinubud ning Ginu, at pepanwalan mu la reting tau king e katutuan. Inya itabi na ka mismu ning Ginu. Bayu ya mapupus iting banua, mate ka, uling inudyukan mu la ring tau ban magrebelde la laban king Ginu. At mete ya i Ananias king banua mu ring ita, king kapitung banua. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu, kaku ituru mu la ring kekang tuntunan, O Ginu. Kaku ituru mu la ring kekang tuntunan, O Ginu. Ing maliliku e mu sa paintulutan, king mipmung kalam, kaku ituru mong kekang kautusan. Saupan mu kung manyabi king katutuan, king kapilan pa man, uling manalig ku karing kekang kayatulan. Kaku ituru mu la ring kekang tuntunan, O Ginu. Detang mikitakut at gagalang keka, lumapit la kanaku. Lumapit la ring sablang mikibalu karing kautusan mu. Sana ganap ku lang atuparan ding kekang kautusan, at ba kung e mipakarine, nune kamtan ku ing tagumpe. Kaku ituru mu la ring kekang tuntunan, O Ginu. Abatan da ku ring taung marawak, ba ra kung paten, dapot ding kekang kautusan, kaku lang pibule-bulayan. E ku la kelingwan ding kekang tuntunan, uling ika mismu ing kakung talaturu. Kaku ituru mu la ring kekang tuntunan, O Ginu. Aleluya, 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 aleluya. mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibatan king asbuk ning Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat dang mengan at kinabsi ring sabla, agad nong pepasaken Jesus king bangka ring alagad na. Pepauna na lang dinalakit king kangatba nang pampang ning dagat-dagatan, kabang iya, paulyan no ring tau. Inyang apaulyanan no ring tau, minokyat yang magdili-dili king metung a bunduk, ban manalangin. Miras ing bengi, magdili-dili karin i Jesus dapot ketang oras a ita, ing bangka atyu king libutad ning dagat-dagatan. Sapul-sapulan ne ning alun uling makasalungat ya king tsup ning angin. Pilatan ning alas 3 at alas 6 ning abak, i Jesus pinta no ring alagad na, lalakad ya babo ning danum. Kabud ding alagad ikit deng lalakad babo ning danum, mengilabut la king takut, "Multu ya," ngarang sinabi, at kinulisak la king takut. Agad-agad, minaus ya karela i Jesus, "E ko tatakut," ngana, "Aku i Jesus, e ko mitatakutan." Kanita, i Pedro nganang kinulayat, "Ginu, nung ika pin, iyutus mung munta ku keka babo ning danum." "Mekeni," nganang mekibat Jesus. Inya i Pedro, kinuldas ya king bangka at migmula yang linakad babo ning danum papunta kang Jesus. Dapot inyang dimdam na ing masikan a tsup ning angin, tiblan ne ning takut at migmula yang limbug. "Sagipan mu ku, Ginu," nganang kinulisak. Agad-agad, inabut neng Jesus ing gamat na, tela ne i Pedro at ngana, "Abe, kaina mu kasalpantayanan, bakit mikakunu ka?" Parehu lang sinampa king bangka at kasampa ra, tinuknang tsutsip ing angin. Ding alagad a makasake king bangka, simban de i Jesus at ngara, "Tutu pin, ika ing Anak ning Dios." Inyang adalakitan de ing dagat-dagatan, sinadsad la Genesaret. Akilala de ring tau karin i Jesus. Belitan den kabilugan a balen king panyatang nang Jesus, inya dela ro keya ring sablang ating sakit. Inawad da keya ing ipaintulut na sanang atagkil de ring masakit, agyang itamung borlas ning keyang imalan. Ding sablang mekatagkil kaniti, kinayap lang lubus. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, good morning. Morning po. Kareng anak pu, potang tatakut la ren, atin tamu pung gagamitang mas igit kareng takut da ban kanita, milako itang karelang isipan. Alimbawa namu pu, nung pa-injection ye ing metung a anak, ineksyon ye ne, dala ye king center, nanung parating sabyan na ning pengari? Sabian na, ditak ya yan, balamu kinisan da ka mung panas. Effective pin, ne? Uling balu na ning anak, mas malati ya keya ing panas, at ing ket na ning panas, tuldik ya mu. Inya sat itang takut na king karayum, milalako. Itang takut na king karayum, aigitan na. Kapatad, balamu makanyan pu ing milyari king kekatamung ebanghelyo. Atin mu ring takut, ne? Atin takut. Mumunan dili, ing takut karing alagad. Inyang dintang ing masikan a tsup ning angin, inyang makasake la king bangka. Metung a makatakut. Ika mu lumakad ka king dalan, mibaliktad ya ing payung mu, makatakut na pu, ne? Nung masikan, tsuptsupan na ka ning angin, makatakut ita. Makananu pa kaya nung atsu ka king danuman, sapul-sapulan ne ning masikan a angin ing bangka? Makakarog, makatakut para king kekang bie. Pero inyang dintang ya ing Ginung Jesus, ing nasa na, alagpasan de ring alagad na ing takut a panamdaman na. Pero it turned out, ali, mas meragul ing takut, lalung-lalu na i Pedro, inyang linakad ya babo ning danum. Inyang ikit na lulbug ne ing keyang sarili, misakluban ya king higit a takut a keyang isipan. Pero nung ingkumpara taya pu, atin pang metung a grupung mitatakutan. Ila pin pu deng taung masakit a mebasa king tauling parti na pu ning ebanghelyo. Ing sakit, makatakut ya. Ing sakit, makakarug ya. Ing sakit, isipan mi rin ing kekang bie. Pero lawen yu la pu dening tau. Alagpasan de ing karelang panamdaman takut, kapamilatan na agyang mu kanung atalan de itang borlas ning imalan ning Ginung Jesucristo. Uling balu ra ating mas igit king takut ning sakit at yapin ing upaya ning Dios. Kakaluguran kung kapatad, ita mu ngan pu, kayabe ya king emosyon na ning tau ing takut. Fear is present, ne, in the life of a person, of a human being. Pero ing takut, e ta ne man pu alalakoyan. Nanung agagawa tamu king takut? Alalampasan taya. At makananu meng alampasan kanu ing kekang katatakutan, nung atin kang panaligan mas igit kaniti? Yapin pu ing kekatamung Ginu. O ini pu sana ing kekatamu pung maging bakal, kakaluguran kung kapatad, king aldo-aldo a takut a pagdalanan king bie na ning tau. Tutu pin, atsu la. Pero tutu mu rin pu na atin tamung mas maragul a apanaligan kumpara karela, yapin ing Dios. Ngeni makatakut lulwal, ne? Pero atsu ne ing kakatakutan tamu. Pero e tamu sana mangainalub, uling ating mas maragul ken, yapin pu ing Ginu. Makatakut, milako ing kapanintunan, pero e ko pu sana milalako pag-asa, uling atin pang mas igit ken, yapin pu ing kalam a pagkalub na ning Dios aldo-aldo. Makatakut nanu ing tutuki para kekatamu ngan, king kekatamung lipunan, pero atin ya pung mas maragul ken ing Ginu, yapin pu ing telakad nang balayan keti king yatu, ing balang metung kekatamu. Alagpasan tamu pu sana ing eganaganang pangamba, ing eganaganang angin a masikan king bie, king kapanaligan king mas maragul kaniti, ing upaya ning Dios. Amen. Talakad ta pu ngeni para king panalangin ding malda. Manalangin ta king Dios, ban ipagkalub ne kekatamu ing grasyang tanggap karing aliwa, antimo nung makananu tamu kambe ning karelang kaynan, dapot antimo rin kambe ring karelang kagiwan at pamagmalasakit patutu kang Kristo. At nga tamu pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing obispo at pari, parati ta sanang ibie karela ing karampatan a kagalangan, at pagsikapan tayang akit karela i Kristo mismu a ikikilus king kapamilatan ning karelang kasuyuan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk at empleyadu ning gubyernu, parati la sanang kumilus mitmung katapatan at kalinisan, ban ding memalen galangan da la, luguran at pagkatiwalan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing miwinalug arapan ning kapagsubukan at mikakunu king upaya nang Kristo, e sana miraraspa ing sabian nang Jesus karela, Abe, karitak mu naman at kasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para kekatang ngan, mitmung tula ta la sanang tatanggapan ding sablang akakayarap tamu. Makwalta la man o kalulu, matalino o mangmang, antimong makananu yang i Kristo tatanggapan ne ing balang metung kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Iyabe ta la rin pu king kekatamung panalangin. Kapasalamatan da ri John Del Punsalang and family, Jesus de Jesus and family, Hernando, Teresa, and Joseph Dungo. Kapasalamatan da mu rin dina Alice Garcia and family, Adrian and Monette Briones and family, Carmelita Bustos and family, Danny and Hedy Bustos and family, Lourdes, Nelly, Pepito and Cora, Estela Balboa and family, Vice Mayor Peter Nucum and family. Mother Mary Eugenie, Center for Studies Incorporated, Frida Saclao and family, for the birthday thanksgiving prayer of Lolita Camaya, Jeffrey Morales, August Dizon, for the speedy recovery of Enrico Arceo, for the special intention of Solomon and Angie Sabordo and family, Peter Rainier Feliciano, for the souls of Eleuterio Belen and Benjamin Bustos, Doctor Amando Garcia Senior, Regalado Senior and Regalado Junior Balboa, Maynard Sichon, Felixberto Tiangco, Romeo Luge, Romeo Pamintuan, Rogelio Camaya Senior, Roderick Sigua, Felicita Lumba, Eusebia Reyes, Doctor Roland Cortez, Luz Regala, Aurea Bautista, Valentin de Jesus, Eduardo Marquez Senior, Rosendo Alabastro, Mario Milo Marquez, Consolacion Marucut, Gloria Mata, Diosdado Mata, Arnel Mata, Peping Talavera, Ligaya Talavera, Raymundo Nugid, Francisco Nunag Junior, Arcadio and Isabel Luge, Marina Limcuangco, Alberto and Aning Mamangun. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, king pamaglakad mi keti babo yatu, dinan mu ke sanang matibe kasalpantayanan, manalig king kekang upaya't sikanan. Agad me sanang iabut ing gamat mu, ban mikabus kekami ing sablang kaligaligan. Ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. King gamat mi daralan mi, kaini kekeng sarili, babo ning altar ning bie mi, pabanalan mu sa aduan mi, balang paninap pangisnawa mi, balang isipan at daptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugud at pamamahal. King gamat at pidadani, ing kekeng sarili, babo ning altar ing bie mi. Pabanalan mung saduan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ginu, pepagbanalan mu reting ain, at ipaintulut mung ing espiritual ming sakripisyu, gawa na keng metung a alang anggang daun keka. Iti adwan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu la ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan me ing meto yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngamingan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain kapamilatan ning ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu midaun ku sa lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis at pasibayung pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud mu na, kambe ning kekaming Papa i Francisco, ning kekaming Arsobispo i Florentino, pasian ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, i San Jose, ing kemale esposo, ring nuan a apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, layun purian da ka't paligayan, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Mitmung kapanaligan king Ginu tamu, maus ta ngan keya. Itamu ngan pu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan, at mipamingwa king sablang kaligaligan kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ngeni pu, ipagkalub tamu ing kapayapan king metung at metung. Kapayapan pu. Peace. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na ku sana king bie alang angga. Amen. Amen. Tulad ng mga puti na tinitipon upang maging tinapay na nagbibigay buhay. Kami nawa'y matipon din at maging bayan mong giliw. Isang Panginoon, isang sangkatawan, isang bayan, isang lahi, sa'yo'y nagpupugay. Isang Panginoon, isang sangkatawan, isang bayan, isang lahi, sa'yo'y nagpupugay. Kareta pung kapatad tamung atyu king karelang pibale-bale, a e mekatanggap pung komunyon, siklaud tamu pu. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit a e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka at balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, laban king pamaglaganap ning COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo nga Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisauli ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Sagradung Pusu nang Jesus. Pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Miguel Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Pablo Apostol. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Pedro Apostol. Ibie mu kekami ing kekang kasaupan. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ipagkalub mu kekami ing sikanan ning bayung bie kapamilatan ning kalam ning Eukaristia. Kambilan mu kami king lugud mu at isadia mu kami para king alang anggang kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu, mag-umpisa ne ing Aldo nang Apung Iru, every Tuesday, Healing Mass, 7 o'clock in the morning. So, pikit-ikit tamu pu bukas. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning malugud at mayupaya tamun Dios, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios. Pasibayu pu, good morning at magrasyang aldo kekayu ngan. O Santa Clarang patulunan, makaslag king kalinisan, modelo ka king ganaka, king tepangan at kababan. Pinili mu ing kakaluluan, libe ning yatung kanwanan, pakalulu lingapan king iglesia at lipunan. O Santa Clara makamal, lingapan mu ke't abayan, ban ing bie mu't kabanalan, kekami la ngang atukyan.